Спортпа туслӑ ҫын вӑйлӑ та хӑюллӑ, унӑн шухӑш-кӑмӑлӗ ҫирӗп, вӑл пӗтӗм йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пултарать. Ҫакна чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн, Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ мелпе кӗрешекен ӑмӑртӑвӗ те ҫирӗплетет. Кӑҫалхипе 13-мӗш хут иртекен спорт уявне 16 регионта пурӑнакан 130 спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем медальсен сакӑр комплектне ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Ӑмӑрту ҫулсерен сумлӑ хӑнасене пӗр ҫӗре пухать. Хальхинче те Чӑваш Ен Раҫҫей Геройӗсене, ҫӗршывӑн тава тивӗҫлӗ тренерӗсене тата ҫар ветеранӗсене йышӑнчӗ. Спорт уявӗпе спортсменсене чи малтанах авиацин генерал-лейтенанчӗ Николай Гаврилов саламларӗ. Спортра кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та малтисен ретӗнче пулма сӗнчӗ вӑл. Чи вӑйлисен йышне кӗме ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмах май, Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов Канаш районӗнчи Янкӑлч ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран летчик пулма ӗмӗтленнӗскер шкул пӗтерсенех Сызраньти авиаци училищине вӗренме кӗнӗ. Диплом илсен офицер-пограничниксен ҫарӗнче службӑра тӑнӑ. Афганистанра вӑрҫӑ пуҫлансан ыттисемпе танах унта хутшӑннӑ. Кун хыҫҫӑн ӑна Туркестан чиккине янӑ. Унта ентешӗмӗр вертолет полкне ертсе пынӑ. Унсӑр пуҫне Ҫурҫӗр Кавказри ҫар операцийӗсене те пӗрре мар хутшӑннӑ вӑл. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн 2002мӗш ҫулта ӑна Раҫҫей Геройӗ хисеплӗ ят панӑ. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ чӑваш ҫӗрӗнче ҫакӑн пек вӑйлӑ соревновани иртнӗшӗн. Пирӗн чӑваш ҫӗрне пӗтӗм ҫӗршывран чи вӑйлӑ ачасем килеҫҫӗ. Кам ҫак ковер ҫинче пӗрремӗш вырӑн илтет, иртет, илет, вӑл мастер спорта пулса тӑрать. Спортсменсем икӗ кун медальсен сакӑр комплектне ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ кӗрешӳҫӗсемпе танах кавир ҫине чӑваш каччисем те тухрӗҫ. Вӗсем виҫӗ кӗмӗл тата тӑватӑ бронза медале тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров.